Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Erdandanken situasi si genduari, makana kita ituntut gelah kebaktin i bas jabuta sekalak-sekalak. Dage, mari tetap sijaga kebaktin, kebaktinta enda, mulai kari pemenana seh pendungi kebaktinta enda, gelah sijaga tetap badia. Bengket kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah kebaktinta enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Mari dage, sialo-alo serayan Tuhan, alu rende kita. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia si bas pusuhta. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si jadi invokasio ta sendah. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Bas Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia. Roh Kudus tercurah di tempat ini, urapan-Nya yang ajaib. Ini la ngasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si Mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng, sibenaken Siakuken dage salah lepakta man Dibata, arah ende-endenta. Tuhan, ampunilah dosaku. Tuhan, berikanlah rahmat-Mu. Tuhan, tunjukkanlah jalanku di dalam jalan hidupku yang tersesat. Jauhkan penderitaan ini, jauhkan segala godaan ini. Di dalam liku-liku hidupku yang penuh noda dan dosa. Doa yang selalu kupanjatkan demi kelangsungan hidupku. Tuhan, tunjukkanlah jalanku di dalam jalan hidupku yang tersesat. Jauhkan penderitaan ini, jauhkan segala godaan ini. Di dalam liku-liku hidupku yang penuh noda dan dosa. Kata pergegeh i bas Dibata nari, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahku man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatku terkelin kap." Enda tersurat i bas Joel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Bagaikan tanah kering. Perpulungen Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagen si pemena, si buat i bas Galatia bindu 5 ayat 16 seh 26. Bagenda katana, Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegelehenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk, ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken geluhna man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peratenna Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga si megiken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badianta nari, mari dage sipesikap lebe ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi Bapa, kami ngataken bujur man baNdu, i ja i bas wari Minggu si badia enda, i bas kami mperingeti wari Pentakosta enda, enggo kami pulung kerina anak-anakNdu muji ras permuliaken gelar Tuhan. Bapa, amin gia la kami banci pulung bas gereja, amin gia kami harus kebaktin i rumah kami sekalak-sekalak, tapi tek kami, Bapa, kiniteken kami man baNdu enda la. Bapa, kentisik nari, ate kami megiken kataNdu i bas Pustaka Si Badia nari, bukakenndu pusuh kami, bukakenndu perukuren kami, Tuhan, gelah kata si kentisik nari begiken kami, enda labo hanya begi kami, Tuhan, tapi tuhu-tuhu banci pelimbarui kegeluhen kami, gelah alu bage, Bapa, i bas wari Pentakosta enda, kami anak-anak Tuhan tetap nggit nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia saja. Bapa, kemahenNdu pe si dem alu kekurangen enda, pakekenNdu Tuhan, gelah ngasup pe kemahenNdu enda nuriken kata Tuhan bagi sura-suraNdu saja. Gelah alu bage Bapa, kegeluhen kami pe banci tetap ipelimbarui alu kataNdu. Ngerana Kam Bapa, enggo sikap kami megiken kataNdu. I bas gelar Anak Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas wari Minggu si badia enda, i bas wari Pentakosta enda, ibuat i bas kitab Nabi Jesaya, bindu 63, ayat 11 seh kari ayat 14. Jesaya bindu 63 ayat 11 seh ayat 14. Bagenda katana si seh man banta kerina. I jem teringat bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasa arah Musa? Erbelah ibahanna lau lawit, jenari itaruhkenna bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si pemurmur seh rasa lalap." Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertutup. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna. Seh jenda kitab si jadi palas renungenta. Kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Salam sehat. Ngarap kami i bas kam ngelakoken kebaktin minggu enda tetap lit keriahen ukur. Ninggia situasi pandemi COVID-19 sangana terjadi bas Indonesia enda, tapi tek kami semangat guna mempermuliaken gelar Tuhan. Enda la pernah kurang i bas pusuh ras kalak sekali. Kekelengen Tuhan, minggu enda, minggu Pentakosta, e me minggu i bas kita mperingeti usurna Kesah Si Badia. Pentakosta enda adi sinen bas Pustaka Si Badia, e me wari pitu minggu kenca Paskah. Pitu minggu kenca Paskah. E makana adi tradisi Israel, kenca Paskah enda ilakoken wari raya Pentakosta, artina kalak Jahudi i je ngataken bujur man Tuhan kerna hasil rani si enggo ialoken bangsa Israel kenca si e. E makana tradisi Kristen mengadopsi wari raya Pentakosta enda alu makna si berbeda, alu makna si berbeda. Adi kita kalak Kristen peringeti wari raya Pentakosta, enda peringeti wari nusurna Kesah Si Badia. Perban i bas wari Pentakosta si irayaken i Jerusalem, i je ka nusur Kesah Si Badia man kalak si pulung bas paksa si e, janah si menarikna kal i bas peristiwa Pentakosta enda, lit 3.000 kalak tek man Yesus Kristus. I je teridah tangkas pendahin Kesah Si Badia alu erbahan 3.000 kalak tek man Yesus Kristus. Kai kin situhuna Kesah Si Badia e? Kesah Si Badia e me Kesah Tuhan. Kesah Tuhan si ibere man manusia. Gunana kai? Gunana e me guna ngajari, guna menyadarkan, negu-negu kita anak-anakna, gelah kita banci nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. E makana perban penting kal peran Kesah Si Badia man kalak erkiniteken. I bas bahan ogenta ndai, Rasul Paulus ngajuk kerina kalak Kristen si lit i bas Galati gelah nggeluh bagi sura-sura Kesah. Nggeluh jadi bagi sura-sura Kesah enda jadi sada komitmen. Komitmenta selaku kalak Kristen. Lanai banci tawar-tawar. E makana, adi kin nggeluh rikutken sura-sura Kesah, e makana perukuren selaku manusia, adi sinen ndai i bas bahan ogenta, i bas Galati bindu 5 ayat 16 seh ayat 26, adi kin ateta nggeluh rikutken sura-sura Kesah, e makana kita selaku kalak Kristen, perukuren secara manusia enggo ibunuh i kayu persilang. Enggo ibunuh i kayu persilang. Engkai perban sura-sura kesah berlawanen ras sura-sura daging. E makana i bas ateta ngikuti sura-sura kesah perlu lit kesetiaan nandangi penegu-negu Kesah Si Badia. Ula sipebelin sura-sura daging, tapi sipebelinlah sura-sura kesah. Kekelengen Tuhan, menarik ka ndai i bas bahan, ogin i bas bahan khotbah ndai, i je nuriken, ya, i je nuriken kai akibatna bangsa Israel melawan sura-sura Dibata. Adi sinen ndai i jenda perban bangsa Israel ngikutken sura-sura dagingna saja, la ikutkenna sura-sura Dibata, e makana adi sinen ndai i jenda Tuhan jadi imbang bangsa Israel. Ayat 10, ndai ayat 10 kataken, ilawanna Tuhan, janah ceda kal ate Tuhan ibahanna, erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbang, janah iperangi Tuhan bangsa e. Kenapa? Karena orang Israel tidak mau mengikuti apa yang difirmankan Tuhan. Karena orang Israel tidak mau mengikuti apa yang disuruh Tuhan. E makana kekelengen Tuhan. Kenapa bangsa Israel melawan apa yang dikehendak Tuhan? Mungkin pertama, karena bangsa Israel tidak puas dengan apa yang diberikan. Memang adi sinen enda mulai kin darat Mesir nari, bage lalap si terjadi. Darat ku Mesir nari, enggo pe kita darat Mesir nari. Adi bage Tuhan, darat pe kami Mesir nari, adi la kang kami man, ulin kami balik ka ku Mesir. Kenapa? Tidak puas dengan apa yang Tuhan berikan. Sipeduaken. Kenapa terkadang bangsa Israel tidak mau mengikuti apa yang dikatakan Tuhan? Tidak sabar. Tidak sabar menerima pemberian Tuhan yang pada waktunya diberikan. E makana sipeteluken, engkai makana kita mon-mon ngelawan apa yang dikehendaki Tuhan? Karena merasa apa yang ditunjukkan Tuhan itu tidak terterima dengan logika kita. Tidak terterima dengan logika kita. Sehingga kita tidak mau mengikuti apa yang Tuhan ajarkan. Kita tidak mau dipimpin oleh Tuhan. E makana kekelengen Tuhan, bas geluhta pe mon-mon kita bage. Silawan sura-sura Dibata. Silawan sura-sura Dibata untuk memenuhi keinginan individu. E makana kekelengen Tuhan, adi sinen i bas bahan renungenta enda ndai, Jesaya bindu 63, perban enggo sadar bangsa Israel, salah. E makana ngaku dosa ia i lebe-lebe Dibata. Kenca ia ngaku dosa e, iinget bangsa Israel. Uga bangsa Israel negu-negu bangsa Israel sangana ndarat i Mesir nari. I je teringat bangsa Israel, uga kalak, uga bangsa Israel arus ndarat Mesir nari mentasi lawit. Nginget uga bangsa Israel e itegu-tegu, itegu-tegu bas dalan si mehuli. Nginget si kerina bangsa Israel bas paksa si e metedeh atena, gelah geluh itegu-tegu Dibata ka min bangsa Israel. E makana lit keyakinan bangsa Israel dungna. Lit keyakinan bangsa e, maka i bas penegu-negu Dibata, bangsa Israel banci ibabai i bas baluren si mehubur. Tentuna, keyakinan bangsa Israel enda rehna arah ja nari, rehna arah kenangan, ya, arah kenangan bangsa Israel nandangi masa lalu. Masa lalu bangsa Israel ketika keluar dari Mesir, ternyata dibawa ke dalam sebuah tanah, yaitu tanah Kanaan. Tanah si mehubur. Tentuna kekelengen Tuhan, itegu-tegu Dibata bangsa, itegu-tegu Dibata bangsa enda si jadi tema i bas wari Minggu si badia enda. Kesaksian Alkitab pe i bas bahan renungenta i jenda ituriken gua bangsa Israel aman kal ia perban itegu-tegu Dibata. Amin gia adi sinen ras-ras, amin gia perdalanen bangsa Israel guna seh ku taneh Kanaan memakan waktu 40 tahun, tapi bangsa Israel sampai dengan selamat. Mereka sampai di tujuan. Mereka sampai di tanah Kanaan, meskipun dengan rentang waktu 40 tahun. Adi menurut penelitian, Mesir sampai ke tanah Kanaan itu bisa ditempuh dalam waktu 25 hari. Tapi bangsa Israel menempuh perjalanan dari Mesir ke Kanaan 40 hari. Tapi pada akhirnya bangsa Israel sampai di tanah Kanaan, sampai di tanah perjanjian. Bangsa Israel juga setia, setia ka ia itegu-tegu Dibata, e makana banci ia seh i bas tanah Kanaan. E makana kekelengen Tuhan, seh asa genduari pe Dibata la pernah ngadi negu-negu bangsana. Hanya terkadang kita selaku anak-anakna la kita nggit itegu-tegu. Karena kita mau semuanya serba cepat. Jadi PNS meskipun harus mengeluarkan biaya hingga ratusan juta, tidak apa-apa, yang penting bisa cepat-cepat jadi PNS. Mau cepat kaya, walaupun harus korupsi nggak jadi masalah, yang penting bisa cepat kaya. Kekelengen Tuhan. Gundari i bas wari Pentakosta enda, isingetken man banta kerina. Isingetken man banta kerina. Amin gia Yesus Kristus enggo nangkih ku surga, tapi la pernah itadingkenNa kita anak-anakNa, e makana ipenusurNa Kesah Si Badia man banta kerina. E makana Kesah Si Badia e genduari si negu-negu kita. Kesah Si Badia e wujud Dibata negu-negu anakNa. E makana kita selaku anak-anak Tuhan perlu kita mengikuti suara Kesah Si Badia. Kesah Si Badia, kekelengen Tuhan, ibarat angin. Angin si iembusken man banta, gelah banci kita masuk bas arah si mehuli. E makana, selaku kita kalak erkiniteken, si perlu silakuken genduari kai? Memberikan diri, memberi diri untuk dipimpin Tuhan ke arah yang lebih baik. E makana, selaku kita kalak erkiniteken, jangan kotori kehendak Tuhan dengan kehendak kita. Karena kita belum tentu mengetahui apa yang kita perlukan. Tapi Tuhan kita adalah Tuhan yang sangat tahu apa yang kita perlukan. E makana, kekelengen Tuhan, berelah dirindu guna itegu-tegu Dibata, perban Dibata negu-negu kita ku bas dalan si mehuli. IbabaNa kita ku balbal si merata, ku ingan si mehuli, ku bas dalan si mehuli. E makana, jangan tunggu lama lagi, mulai dari sekarang, mintalah kepada Tuhan pimpinan Tuhan, supaya kita dibawanya ke dalam jalan yang selamat. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, enggo begi kami kataNdu, pasu-pasuNdu, gelah kata si enggo ibegi kami, enda banci pakeken kami bas kegeluhen kami tep-tep wari. Kami banci jadi anak-anak si nggit ngikutken kataNdu, Tuhan. Kami banci jadi anak-anak si nggit itegu-teguNdu ku bas dalan kesenangen. Perban Kam kap Tuhan kami, si tetap ngasup mabai kami ku bas dalan si mehuli. Ajari kami, Tuhan, gelah kami pe banci jadi anak-anak Tuhan si sabar guna ngikutken penegu-negu Tuhan. Sabar kami, Tuhan, guna banci ngikutken perentah Tuhan, Gelah alu bage Bapa, la banci ingan si mehuli enggo isikapkenndu man kami. Pegegehi kami tengah dalan. Bas gelar Anak Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Genduari kekelengen Tuhan, mari dage sipesikap persembahenta, sipepulung persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta bagenda nina, "Ngataken bujur, e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan, rende kita. Sungguh ku bangga, Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga, Yesus, atas segala pengorbanan-Mu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati. Karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati. Karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Mari ras kita ertoto guna persembahen bage pe siapatta, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, i bas wari Minggu enda, Minggu Pentakosta enda, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, enggo kami erkebaktin i rumah kami sekalak-sekalak, janah tanda reh ukur kami pe enggo ndai ipepulung kami persembahen kami. AlokenNdu Bapa persembahen enda, gelah jadi persembahen si ngena ate Tuhan. Si tading pe bas kami Bapa, ajari kami makeken kerina pemere-pemereNdu, gelah kerina pemere si enggo ialoken kami, tuhu-tuhu Bapa, banci ipakeken kami guna kemulian gelar Tuhan saja. Bage pe Bapa, kami pe ertoto kerna gerejaNdu si makeken persembahen enda, ajari Tuhan, gelah gerejaNdu pe banci makeken persembahen enda guna mendukung dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gereja enda. Amin gia situasi genduari, situasi pandemi COVID-19, tapi gerejaNdu la pernah ngadi, Tuhan, guna bersaksi kerna uga mbelinna kuasa Tuhan i tengah-tengah doni enda. Bage pe Bapa, i bas wari sendah pe Tuhan, kami pe ertoto man kerina ngawan perpulungenNdu si lit i belang-belang Klasis Riau Sumbar enda, pasu-pasuNdu kerina ngawan perpulungen kami, Tuhan. BerekenNdu tetap kesehaten, bereNdu tetap kejuah-juahen. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna pendahin-pendahin si idalankenna. Enda pe Bapa, pasu-pasuNdu, gelah kerina usaha pendahinna pe banci erdalan mehuli bagi si ngena ate Tuhan saja. Bapa, kami pe i bas wari sendah ertoto Tuhan, secara khusus man kerina ngawan perpulungen kami si mungkin terkena dampak COVID-19. Enda pe Bapa, mindo kami, gelah Kamlah si masu-masu kegeluhenna. Mungkin lit ngawan perpulungen kami si terkena dampak perekonomian erkiteken virus COVID-19 enda. Bapa, mindo kami gelah berekenNdu tetap ia gegeh. PengasupNdu ya Tuhan, amin gia situasi pandemi enda Tuhan, tapi kiniteken man baNdu enda la pernah erleka. La pernah surut kiniteken kami man baNdu. Perban tek kami Bapa, amin gia lit virus COVID-19, tapi Tuhan tetap setia guna negu-negu ras nemani kami, Tuhan. Bapa, i bas wari sendah pe Tuhan, kami pe ertoto man pemerintah kami, si genduari sangana fokus ia guna menghadapi pandemi virus COVID-19 enda. Pasu-pasundu kerina pemerintah kami, Tuhan. Baik i bas tingkat kepresidenan, bage pe ku bas tingkat daerah-daerah si kitikna. Enda pasu-pasundu. Bere tetap kesehatan man bana, bere kepentaren man bana, gelah ia pe ngasup tetap, Tuhan, mabai negara kami enda ku bas dalan kebenaran Tuhan saja. Bapa, kami pe i bas wari Minggu enda, Tuhan, ertoto kami kerna tenaga-tenaga medis si genduari sangana berjuang, ya Tuhan, guna nampati warga negara Indonesia si mungkin positif, si positif terkena virus COVID-19. Bereken man bana kepentaren, bereken man bana semangat pelayanan si paguh, Tuhan, gelah banci irawatna kerina penderita-penderita COVID-19 enda, irawatna alu keleng ate, Tuhan, gelah alu bage kerina tenaga-tenaga medis enda tek kami, Bapa, ia kap genduari ipake Tuhan jadi tan Dibata guna nampati kerina anak-anakNdu si positif terkena virus COVID-19. Bapa, pasu-pasundu ka kerina keluargana, Tuhan, gelah keluargana pe i bas kerina perjuangan si enggo ilakoken keluarga-keluarga medis enda, banci tetap idukungna tenaga-tenaga medis enda, Tuhan. Gelah ia pe banci tetap melayani lebih semangat lagi, alu bage, Bapa, tetap tercipta kesehatan bagi kerina warga negara Indonesia. Bapa, i bas wari sendah pe, Tuhan, kami pe ertoto man gerejaNdu, Tuhan. Pasu-pasundu kerina gerejaNdu si lit i belang-belang Klasis si mbarenda. Khususna i bas masa pandemi COVID-19 enda, pasu-pasundu tetap gerejaNdu. Amin gia genduari gereja la banci kami pulung, Tuhan, tapi kiniteken kami man baNdu enda la surut. Janah pandemi COVID-19 enda la erbanca gerejaNdu jadi gereja si la aktif. Tapi Bapa, gereja tetap aktif menyuarakan suara-suara kematian. Gereja tetap aktif, Tuhan, guna ncidahken keleng ate man sekelewet kami, gelah alu bage, Bapa, amin gia pandemi COVID-19, gereja enda banci tetap mereken dampak positif man kuta ingan gereja kami. Bapa, kami pe, Tuhan, selaku anak-anakNdu, ngakui lebe-lebeNdu maka mbue kal salah dosa kami. Alemindu, Tuhan, salah dosa kami, gelah metunggung kami kataken anak-anak, metunggung kami ngaloken pasu-pasu si erna i bas Kam ndai saja. Enda toto dingen sembah kami, Tuhan. I bas gelar Anak Yesus Kristus, iendesken kami kerina kegeluhen kami man baNdu saja. Terpuji ras termulia gelarNdu, Bapa. Amin. Kekelengen Tuhan, genduari mari ras-ras kita nehken perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan ras kita rende. Roh Kudus hadir di sini, mengalir di Bait Suci. Perkara ajaib pun terjadi, kuasa mujizat nyata, karena Roh Allah sedang bekerja. Roh Kudus hadir di sini, mengalir di Bait Suci. Perkara ajaib pun terjadi, kuasa mujizat nyata, karena Roh Allah sedang bekerja. Tiada yang mustahil dan tiada yang sukar bila Roh Allah turut bekerja. Tiada yang mustahil bagi orang percaya bila Roh Allah turut bekerja di antara kita. Mari genduari kekelengen Tuhan, ras-ras kita ertoto bagi pertoton si enggo iajari Tuhan man banta, ninta dage ras-ras ngelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami, bage nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa genduari nari seh rasa lalap man kam. Amin.